Маннык дьикти мааны сарсыарда мичээринэн саҕалаан бу күнү үөрэ-көтө көрсөн бүгүн балаҕан ыйын иккис күнэ дьэ бу студияҕа миин кытта бүгүн Михаил Сергеев ыытар биэриини. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Уонуттан биллэр курдук хас сарсыарда бу нэдиэлэ сүтэһини кытары Айта Константинова бар, онно бүгүҥҥү биэриини биһиги тэҥҥэ иилээн-саҕалаан ыытыахпыт. Ити курдук оттон бүгүн тоҕо эрэ тоҕо эрэ миигин дьикти иэйии кууста. Тоҕо диэхэ балаҕан ыйбыт ото күһүммүт тиийэн кэлэн бу киһи күһүн хайдах эрэ саҥаттан тугу эрэ саҕалыыр, саҥаттан тугу эрэ оҥорон дьэтон үлэ үөрэх түгэнэ буолла. Оннук аттан уопсанан киһи күһүҥҥү кэмҥэ үктэннэҕинэ туох эрэ иэйиитэ уһукта диэн этээччилэр тоҕо диэтэххэ айылҕа уларыйар кэмэ билигин оттон төһө да кылгас буолар сүрдээх үчүгэй күөх сайыҥҥы күннэри астына дуона хынньанан атаардыбыт оттон дьэ бу күһүҥҥү кэмҥэ кэлэн билигин дьэ оттуун мастыын барыта саһаран дьэ айылҕа күүскэ уларыйар кэмигэр дьэ киһи чахчы хадары туора ураты турка киирэр курдук. Билигин айылҕа аһаамай били араас өҥ силбэһэн турар маанылаан турар кэмэ диэн ааттыыллар күһүнү. Онно бүгүн ол иһин бүгүҥҥү күҥҥүтүн үчүгэйдик саҕалаан уһуктуҥ, сэргэхсийэн биһини кытта бииргэ буолуҥ. Бүгүн дьэ биһиэхэ араас ыалдьыттар баар буолуохтара. Ону тэҥэ биһиги айар бөлөхпүт араас устуулары эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Арааһынай барыта баар буолуоҕа бүгүҥҥү бириибитигэр. Оттон дьэ бу күн историята туох бэлиэ түгэннэри хаалларбыт диир буолха 1906 сыллаахха Дьокуускайга эр дьоҥҥо аналлаах биэлсэр оскуолатын бастакы педсовета буолбут. Бу күнү Дьокуускайдааҕы Сергар Женикидзе аатынан медицина кэллиэһэ арыллыбыт күнүнэн ааҕаллар. Тыы, кыдьыктаан оттон историяҕа биир чахчы буолар эбит. Онтон 1905 сыллаахха Токио хомуутугар Миссури Лонкор палубатыгар дьоппуон биир тыла суох бэриниитигэр илии баттаммыт манан аан дойду икки сэриитэ түмүктэммит эбит. Онтон 1969 сыллаахха көмпүүтэр төрөөбүт күннэриттэн биирдэстэрэ диэн, интернет төрөөбүт күннэриттэн биирдэстэрэ диэн этэллэр. Ол курдук, Калифорния университетын лабораториятыгар икки көмпүүтэр бастакы ситим олохтоммут. 1993 сыллаахха Узбекистан 2000 сылга диэри кириллицаттан латыын алпаабытыгар көһөрүн туһунан биллэрбит эбит. Бу көһүү болдьоҕо маҥнай 2005 сылга диэри уһатыллыбыта. Онтон 2010-ҥа, 2015-кэ билиҥҥи былаанынан латыын алпаабытыгар дойду 2021 сылга көһүөхтээх. 1994 сыллаахха биһиги өрөспүүбүлүкэбит бастакы президенэ Михаил Николаев ыйааҕынан Саха Республикатын норуоттарын генофондаларын харыстыыр департамент тэриллибит. Икки кэскиллээх сорук туруоруллубут. Бу манна ол курдук бастакыта генофону харыстыыр уталытыллыбат дьаһаллары олоххо киллэрии, 2001 сылга диэри арыгылааһыны 25 бырыһыаҥҥа тиийэн намтатыы диэн дьаһаллыммыттар. Онтон иккиһэ кэскиллээх программаны оҥорон олоххо киллэрэн генетическэй өттүнэн доруобай ыччат төрүүрүн, үөскүүрүн ситиһии диэн. Түмэнэхпэр бу быһаарыы дьэ миэнэхпэр билиҥҥи бу күҥҥэ олохпуту дьэ түмүктэрэ көстөр. 1908 сыллаахха Иван Рыжков учуонай, геолог, 1957, 1964 сыллардаахха СССР Сибирдээҕи филиалын Саха сиринээҕи филиалын президиумун председателэ бу күн дьэ күн сирин көрбүт эбит. 1919 сыллаахха сержант Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Владимир Лонгинов. 1939 сыллаахха Федор Зыков остуоруйа билимин хандьыдаата саха малын сылын үөрэтэр идэлээх этнограф дьэ бу күн сирин көрөн дьэ ол хаҕана бэйэтэ арыйыылары оҥорбут биир бастыҥ киһи буолар. Оннук оттон биһиги көрөөччүлэрбит толторго эмиэ төрөөбүт күннээхтэр аҕайах суох буолуохтааххыт эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна көрөөччүбүтүгэр санатабыт эһи бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар бүгүн астарда илдьиттэри ыытыаххытын сөп биһиги хас эфиргэ үлэлиибит биһиги WhatsApp нүмердээхпит. Дьэ WhatsApp диэбиккэ ылы бүгүн эмиэ оонньуулаахпыт, бэрт интэриэһинэй оонньуулаахпыт күндү доҕоттор биһигини кытта бииргэ буоллахытына дьэ бастыҥ бастыҥ оонньооччуга биһиги бириистээхпит. Ол курдук саха картан биһиги бородууктаҕа сертификат туттарыахпыт. Тура атын кэмнэргэ дьон чааскыны тэрэккини барытын түҥэппит буолахпытына бүгүн дьэ биһиги олох эһиэхэ бородууктарынан биэрэбит. Онон күммүт дьылбыт туругун салгыы хайдах буоларын бүгүн онтон билиһиннэрэ Михаил. Саха сиринээҕи күнү дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда сэттэ тоҕус, күнүһүн 15 18, илин эҥэр 8 12, күнүһүн 15 сүүрбэ, соҕуруу улуустарга сарсыарда 8 11 градус сылаас, күнүһүн 15 17, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 9, күнүһүн 18 19, Өлүөнэ тардыытынан 8 9, күнүс 14 15, Арҕаа улуустарга 7 13, күнүһүн 11 19, Халаман дьигир улуустарыгар 3 8, күнүһүн 6 11, Дьааҥыга сарсыарда өттүгэр 2 9 градус сылаас, күнүһүн 4 15, Хотугуларга улуустарга 5-7, күнүһүн 9-15. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 6 градус сылаас, салгын баттааһына 748 мм тэҥнэспит. Күнүс аты куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхалаах, секүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, быстах ардахтаах. Күнүскү температура 17-19 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Республикабыт оттон сүрүн сонуннартан кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, Россияҕа булка саҥа быраабылалары бигэргэттилэр диэн иһитиннэрэллэр. Бэнидиэнньиккэ бигэргэммит булт саҥа быраабыларын туһаҕынан булт кэккэ муниципальнай тэрээһиннэргэ букатыннаахтык бобулунна диэн биллэрэллэр. Маны таһынан регион баһылыктара булду бобор кыахтаннылар. Бу туһунан Российская Федерация айылҕа харыстабылын министерствота иһитиннэрэр. Ол курдук, дьиктитэ баар эбит сөп. Туһаҕынан, тепловизорынан, хараҥаҕа кыҥааһынынан, механическай средстволэринэн бултааһыҥҥа сөбүлэҥ истиһиллибит эбит. Туһаҕынан бултааһын кытаанахтык бэрээдэктэммит. Ити көрүҥүнэн бултааһын бобуллубут муниципальнай тэрээһиннэрин испиэһигэн Россия дьиикэй айылҕатын аан дойдутааҕы пуондаҕа суруйбут эбит. Бүгүҥҥүттэн халаан балаҕан ыйын алтыс күнүгэр диэри Дьокуускай куорат Орджоникидзе уулуссатынан учаастагар транспорт сырыыта хааччахтаныаҕа. Ол курдук Орджоникидзе уулуссата Петровскай уулуссатын кытта быһа охсуһуутуттан аҕалаан Петр Алексеев аатынан уулуссаны кытта быһа охсуһуутугар диэри учаастагынан ырыы хабыахтара. Уулуссалар кириэстии охсуһууларга сырыы тохтоло суох ытыллыаҕа, бэһис уонна 15 нүмердээх автобустар олохтоммут схеманан Ленин проспегынан сылдьыахтара. Онтон Курнатовскай уулусса учаастагын транспорт сырыытын хааччахтааһын бу күннэргэ бүтүөхтээҕин, балаҕан ыйын бэһис күнүгэр диэри уһаппыттарынан манна эмиэ бу Хатыҥ үрэх суолун кытта быһа охсуһууттан диэри учаастак сабыллан турар. Хааччахтааһын суол өрөмүөн үлэтэ ыытылларынан сибээстээҕи бэлиэтинэр иккис, үһүс, бэһис уонна 25 нүмердээх автобустар сырыылара билигин уларыйан турар. Онон биһиги күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги айанныырдаах буоллаххытына, бу маны хайаан даҕаны учуоттаары. Саха сиригэр тыа нэһилиэктэри медицина үлэһиттэринэн хааччыйар сыаллаах программаҕа 275 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Бу былырыыҥҥы дьылы кытта тэҥнээн көрдөххө, үс төгүл элбэх буолар эбит. Быйыл Земский доктор уонна Земский фельдшер федеральнай программаларынан Саха сиригэр 275 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Онтон 205 солкуобай мөлүйүөн солкуобай федеральнай бюджеттэн, 22 мөлүйүөн солкуобай регионтан буолар эбит. Тыа балыыһаларыгар барыта 124 бырааһы уонна 27 фельдшеры үлэлэтэр былааннаахтар диэн бу Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Онтон балаҕан ыйын үһүс, төрдүс күннэригэр эбэтэр Ассыны өйүүн, Анаабыр уонна Булуҥ улуустарыгар күүстээх тыал түһүөҕэ. Бу туһунан күн-дьыл туругун кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэ хотугулуу арҕааҥы, арҕааҥы өттүгэр ардах түһэрэ күтүллэр. Күнүс балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр соҕуруу уонна соҕуруулуу илин өттүгэр киин улуустарга уонна хотугулуу-илин сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт. Соҕуруулуу арҕаа сорох сиринэн этиҥнээх ардах түһүөҕэ, Анаабыр уонна Булуҥ улуустарын кытылынан сөкүүндэҕэ 17-22 миэтэрэҕэ түргэннээх тик тыалырыаҕа диэн бу күнү дьылы кэтээн көрөр улууспа иһитиннэрэр. Ити уонна да атын сонуннар эһиги бүгүн күн устата Саха, НБК Саха уонна оттон сайт нөҥүө эмиэ билсиэххитин сөп. Дьэ сонуммут элбэх буолар күн устата. Ону таһынан бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ араас ыалдьыттардаахпыт. Кыайыы 75 сылыгар аналлаах дьэ араас хайысхалаах бу акциялар, араас программалар туһунан биһиэхэ бу волонтердар салайааччылара бастатан туран ыалдьыккы скайп нөҥүө тахсыаҕа уонна оттон кыайыы диктана аахсыйа туһунан биһиэхэ Елена Голомарева кэпсиэҕэ. Бу дьэ куораты сылааһынан бу биэрии бу сылаас холбонон эрэр дии номнуо. Итинэн хааччыыттан билигин социальный объектарга бу балаҕаны манна күнүттэн хайыы хаҕаланна. Маныхаттан дьэ бу ититиигэ холбонуу олорор дьиэлгэ билигин дьоннор хадара тоҥнубут да тоҥнубут дииллэр дии хадара күһүн хаҕаламмыт омунугар. Маныхаттан дьэ ититиини дьиэргэ хаһан холбуохтарын бутунан биһиги Айаал Егиновы кытары кэпсэтиибитигэр хайаан даҕаны билиэхпит уонна биллэн турар Онкопоезд диэн акция хаһыгар эмиэ бэрт ситиһиилээхтик хаҕаламмыта. Манна үгүс киһи эрдэттэн бу ыарыыны быһааран эмтэнэргэ сүрдээх үчүгэй условия тэриллибитэ. Маныхаттан бу аахсыйа туһунан биһиги эмиэ бүгүн ассыарда билиэхпит уонна Онутон клип сүрэхтэниэхтээх күнү доҕоттор биһиэхэ олус үчүгэй клибы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биирини кытта биһини кытта бииргэ буоллахытына бүгүн Дьэттэн хабыс саҥа тиһилээх буолуо диэн эрэннэрэбит. Хабыс саҥа клибытын бүгүн биһи көрүөхпүт Туйаарма диэн ырыаҕа. Онон дьэ бу саҥа үлэни биһиги биэриибит бүтэһигэр хайаан даҕаны билиһиннэриэхпит. Онтон билигин биһиги дьэ бастакы ыалдьыппытын кытары көрсүөхпүтүн баҕарабыт, скайп нөҥүө кэпсэтиэхпит. Ол курдук Кыайыы волонтердара, Саха сиринээҕи хамсааһын халайааччыта Алгыс Петров бүгүн биһини кытары быһа сибээскэ тахсар. Уонна бу волонтердар үлэлэрин туһунан биһиэхэ сиһили билиһиннэриэҕэ. Алгыс үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан Алгыс. Дьэ, Уопсайынан бу кыайыы 75 сылыгар эһиги балай эмэ элбэх үлэҕэ үлэлээҥҥит, бу дьэ араас хайысхалары, акциялары ыыттыгыт. Бу нэдиэлэттэн эмиэ туох эрэ интэриэһинэй программалаах эбиккит ол туһунан сиһилии кэпсээрэ. Оттон бары билэрбитин курдук балаҕан ыйын үһүс күнэ бу иккис аан дойдутааҕы сэрии түмүгүнэн ааҕыллар Россияҕа. Ону итинэн сибээстээн биһиэхэ бүтүн Россияҕа наһаа элбэх тэрээһиннэр былаанынан тураллар. Бастакы тэрээһиммит биһиэхэ бүгүн бүгүн саҕаланар. Бүгүн биһиги киэһэ 4 чааска оскуола оҕолорун кытта урок победы диэн ыытыахтаахпыт. Ол онно буоллаҕына биһиги историктарбыт оҕолору кытта бу аан дойдутааҕы сэрии туһунан кэпсэтии ыытыахтара. Холобур, бу тоҕо аан дойду сэриитэ хаҕаламмытый, тоҕо бу кыайыыны биһиги балаҕан ыйын үһүс күнүгэр бырааһынньыктыыр буоллубутуй диэн эмиэ ыйытыыларга эппиэттиэхпит эппиэттиэхтээхпит. Сөп. Онно хассын бэйэбит бырааһынньыкпытыгар биһиги наһаа элбэх акция тыбыт. Бастакы акциябыт холор бу Дальневосточная победа диэн бу маннык муаровые ленты диэни куорат устун главный полосаттарыгар түҥэтиэхтээхпит биһи волонтердарбыт. Онно буоллаҕына бастатан туран бэйэбит бу ветераннарбытын эҕэрдэлиэхтээхпит бу правительство чилиэннэрин кытта. Уонна бары билэрбитин курдук хассын биһиэхэ улахан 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 диктант победы ыытыллар. Ол онно эмиэ көхтөөх кыттыыны ылыахпыт сөп. Инньэ гынан биһиги бу коронавирус пандемия диэбэккээбит һэм биир үлэбитин салҕаабыппыт уонна билигин даҕаны салҕыы сылдьабыт. Ол иһин Саха сирин олохтоохторугар барыгытын ыҥырабын көхтөөх кыттыыга уонна аһасын үчүгэй настроениялаах бу диктаҥҥа кэлэргитигэр диэн баҕа санаабын этэрим. Махтал. Оттон ити түҥэтэр лентаҕа ити тугу кэрэһэлиир лента болар? Бу лента буоллаҕына бу Японияҕа кыайыыга аналлаах лента, сэр. Чисто вот Дальневосточная победа диэн акция. Бу акция буоллаҕына бэйэтэ Хабаровскай куораттан халаммыта. Уонна билиҥҥээҥҥэ дылы бу бүтүн Россияҕа бу быйыл 75 сылыгар ааһыахтаах. Дьэ, араас ити флешмоб, челлендж игин диэн дьаһаҥы хайысха көрүҥэ баар эбит дии туһунан акцияҕа туһунан кэпсээрэ. Аха, атын ыччат министерствотын кытта биһиги итинник араас билиҥҥи аныгы ыччакка этэргэ дылы сөп түбэһэр гына эмиэ араас акцияны тукуйдаабыппыт. Холобур, ити ТикТокка буоллаҕына итиннэ хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ устуон сөп. Биир ырыаҕа хайаан холбонон бу сэбиэскэй сыллааҕы таҥаһы кэтэн доо кыайыыны уһансыбыт форм да форманы кэтэн игин диэ курдук. Атын араас технологиялар биир хайдан иһэллэр, ыччат уларыйан иһэр, ол иһин биһиги араас биир ньыманы эмиэ токуйдуубут. Оттон өскөтүн эһиги үчүгэйдик бу акциялар туһунан билиэхтин баарар буоллаххына, ыччат министерствотыгар сайтыгар киирэн, эбэтэр инстаграмыгар киирэн барытын сиһилии көрүөххүтүн сөп, уонна көхтөөх кыттыыны ылыаххытын сөп. Алгыс эһиги хайысхаатыгар бу волонтердарга төһө элбэх оҕо үлэлиирий, төһө элбэх ыччат бу манна кыттарый? Оттон биһиги үлэбитин хаһан да тохтоппотохпут. Бу холобур коронавирус саҕана биһиги республиканский волонтерский корпус иһинэн үлэлээппит. Кырдьаҕастарга көмөҕө, продукта таһааҥҥа, лекарство таһааҥҥа. Онно билиҥҥи кэриҥинэн биһиэхэ Саха сирин хас биирдии оройуонугар бэйэбит волонтердарбыт бааллар. Ону сайт этэринэн биһиги учуоппутун «Волонтеры Победы» диэн сайтка көрөбүт. Онно 700-тэн тахса киһи регистрацияны ааһан турар Саха сириттэн сөп. Ол иһин эмиэ бу түгэнинэн туһанан эмиэ ыҥырыахпын баҕарабын бу биһиги хамсааһыммытыгар көхтөөхпүт киирин, хас биирдии киһи киириэн сөп. волонтерыпобеды.рф диэн сайтка регистрацияны ааһын. Сөп, алгысыттан бу тэрээһиннэр дьэ билигин үгүс көрөөччүнү тэрийэргэ буолуохтаах. Тыытты бу маны өстө олох сүрдээх элбэх информациянан билигин бүгүн астарытиэрдэн үлэ бар. Хаҥа уһуктубут киһи тун ыарахан гыннар түгэнигэр дьэ ханна киирэн сиһили билсиэххэ сөбүй бу программаны кытары? Бу программаны буллаҕына биһиги ыччат министерствотын сайтыгар көрүөхпүтүн сөп. Ол эбэтэр биһиги Кыайыы волонтердарын сайтарыгар эмиэ киирэҥҥит сиһилии билсиһиэххитин сөп. Онтон бу Оҕо фестиваля ыытыллар эбитчи. Бу байыаннай техникалары кинилэр тугунан барытынан оҥороннор. Бу ханна буоларый уонна то сиһилии билигин оҕолор ханна эрэ кыттыахтарын баарар буоллахтарына ханна билсэллэри, хайааккаларын ханна биэрэллэрий? Оттон ити фестивальга былаана хас биирдии киһи кыттыан сөп. Бэйэтин дьиэтиттэн да олорон, холобур, итинник туох эрэ военнайга сыһыаннаах, итиһэриигэ сыһыаннаах туохтары оҥороннор кинилэр ити интернекка таһаараллар. Оны инньэ гынан биһиги ити хаартыскалары Тутаҕыт. Уроки Второй мировой диэн хэштегынан бутан Инстаграм ситиминөҥү биһиги наар өрүү хэштег туттабыт, онно ДВ Победа диэн буолар хэштег год 2020 онон дьэһиги оҕолоргут оҕолоргут үлэлэрин, бу военной техникалары араас илиинэн оҥорор оҕолор олус элбэхтэрэ. Онон кыттаҥыт бэйэҕит күҥҥүтүн киэргэтиэххитин сөп. Сөп, оттон биһиги алгыска бу иһитиннэритин иһин махтанабыт. Билиһиннэри өттөн өссө түгэн саната этибит. Алгыс Петров биһини кытары быһа связка тахсыһатта. Кини бу Кыайыы волонтердара Саха сиринээҕи хамсааһын халайааччыта буолар. Онон бу буолаары турар тэрээһинин туһунан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрдэ. Салгыы күммүтүн иһитимнээн бу хайдах халайтараммыт биһиги күммүтүн сааһылыыбыт, үчүгэйдик көрсөбүт, гороскоп өрүү буоларын курдук эһий күөх экраҥҥа. Баһаалыста. Хой бэлэлээхтэр. Байылы ситиһиилээх күн эрээри чэпчэки буолуо суоҕа. Үгүстүк үлэлиэххин, үөрэниэххин наада. Санаабыт дьыалаҕын чэпчэкитик ситиһиэҥ, туохтан да куттаныма, хорсун буол. Тус олоҕун улахан боппуруостарыгар хоруйу булуоҥ. Оҕус бэлэлээхтэр тус олоххун үлэҕин кытта дьүөрэлээмэ, хамсаабат баай боппуруостарын атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук, сэрэхтээх буолуу ирдэнэр, чугас дьонуҥ сүбэлэрин болҕойон иһит. Игирэлэр, ылыммыт былааҥҥын толорорго табыгастаах кэм, интуицияҕар эрэннэххинэ сыыстарыаҥ суоҕа. Тулалыыр дьонуҥ эн тускунан туох санаалаахтарын болҕой, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Урукку сатамматах дьылларгын умун, олоххун саҥа лиистэн саҕалыырга сөптөөх күн. Рак бэлиэлээхтэр, үгүс түбүктэр күүтэллэр, барытын быһаара сатыыртан сылайыаҥ, быһаарыныылаах түргэн-тарҕан туттунуулаах буоллаххына, элбэҕи ситиһиэҥ, тулалыыр дьонуҥ эн этиигин ылымматтар, ол эрэн бэйэҕэр эрэллээх буол, туруоруммут сыалгын тиһэҕэр тиэрдэ сатаа. Хахай бэлиэлээхтэр үчүгэй күн тугу баҕарбыккын барытын олоххо киллэриэҥ. Доҕотторуҥ сүбэлэрин ордук болҕойон иһит, көмөлөһүө. Харчыгын солута суохха бараама, тылгар-өскөр болҕомтоҕун уур, бу күнү таптыыр киһигэр анаа. Кыыс бэлиэлээхтэр наһаа көстө дьон болҕомтотун тарда сатыырыҥ сыыһа, күлүккэ сылдьарыҥ туһалаах буолуо. Дьону кытта өйдөһөрүҥ ыарахан курдук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр туора дьон эн олоххор орооһо сатыа, сабыдалга бэринимэ, кыһалҕаларгын эрэнэр эрэ дьоҥҥор арыйар буол. Чугас дьонуҥ сүбэлэрин ылыныма, олоххор уларыйыы күүтэр, ис санааҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Скорпион бэлиэлээхтэр наһаа элбэх алтыһыы күүтэр, туттуна сатаа. Кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, таптыыр киһигэр кистэлэҥ санааҕын билинэргэ сөптөөх күн, толлон турума, санаабытыҥ сатаныа, табыллыбытыҥ табыллыа. Охчут бэлиэлээхтэр, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур, ноҕуруускалана сатаама, итиэннэ сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Атын киһи оҥорбут буруйун эйиэхэ балыйыахтарын сөп, дьон тылын уйбат турукка киириэххин сөп. Чубуку, утарсыылаах ураты күн, араас майгылаах олоҕу көрүүтэ туспа дьону кытта алтыһан санааҥ уларыйыа. Элбэх дьонтон сылайбыккын, соҕотохсуйан санааларгын сааһылаа, инники олоххун болҕойон ыраҥалаа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үгүс түбүгү чэпчэкитик толорор кыахтааххын, харчыга сэрэхтээх буолчуолаан, эргиэн эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, биир санаалаахтаргын булуоҥ, эн этиигин үгүс дьон ылыныа, түбүктээх үлэн түмүктээх буолуо. Балыктар, ситиһии, кыайыы, кыһалҕа барыта тэҥҥэ буолуох курдук. Кыраттан кыйыттыма, дьоҥҥо кыыһырыма, элбэҕи билэ-көрө сатыыгын, биир чопчу дьыалаҕа сыраҕын уур, оччоҕо үлэҥ ситиһиилээх буолуо. Ити курдук сулустарбыт этиилэринэн салайтаран күннээҕи былааҥҥытын хайаан даҕаны чочуйан биэрээриҥ, оччоҕуна эһиги биллэн турар көрөөччүлэрбит күҥҥүт ситиһиилээх буолуоҕа. Билигин салгыы биһиэхэ скайп нөҥүө эмиэ ыалдьыттаахпыт Елена Голомарева тахсыаҕа. Бу норуот депутата, история умнуллубат чахчыта бырайыак салайааччыта. Кини кыайыы диктан, диктана диэн бэрт интэриэһинэй бу эмиэ акция буоллаҕа Акция туһунан кэпсиэҕэ. Ол курдук билигин биһиги Елена Христофоровна быһа сибээскэ тахсыахпыт. Онуттан дьэ бу акция биллэрин курдук араа ыспаппаппыны күн астын ытыллыахтаах быһылаах. Онон дьэ бу туһунан биһи билигин сиһилии билсиэхпит. Кини биһитини кытары скайп нөҥүө холбонор. Елена Христофоровна түһэ сарданнан? Түһэ сарданнан. Дьэ, кыайыбыт диктана хассын хыспаппаппына буолар. Хассын буолар. Дьэ, бэлэм... Балаҕан ыйын Дьэ, бэлэмнэниибит олох түмүгэр кэллэхпит дьэ хайдах төһө бэлэммити? Балаҕан ыйын үһүс күнэ аан дойду таһымыгар история историяҕа саамай урусхаллаах Аҕа дойду сэриитин түмүктэнии күнүнэн бэлиэтэнэр. Бу күн Биир ньыгыл партия история өйдөбүнньүктэрэ партийнай бырайыак чэрчитинэн дойду таһымыгар Кыайыы диктанын ыытар. 2020 сыл биһи бары билэрбит курдук дойдубут президена Владимир Владимирович Путин уурааҕынан Год памяти и славы диэн биллэриллэн турар. Бу бу сыл биһиги улуу сэрии бары страницаларын өҥөйөн көрөн кэлэн кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ улахан тэрийии үлэлэри ыытыахтаахпыт. Ол курдук республикабыт таһымыгар «Наша победа» диэн улахан республиканскай хамыыһыйаны Айсен Сергеевич Николаев биһиги баһылыкпыт салайар. Уонна дьэ бу күннэргэ биһиги бу хаамай улахан масштабное мероприятие дэнэр Кыайыы параатын кытта тэҥ суолталаах диктант Победы дойду бу таһымыгар буолбакка өссө 26 государство таһымыгар бу диктаны уһурдарга бэлэмнэнэллэр. Оттон Елена Христофоровна, билиҥҥи туругунан төһө киһи регистрацияны ааспыта буолуой? Билиҥҥи туругунан биһиги бары муниципальнай тэриллиилэрбитигэр регистрация күүстээхтик барда. Бүгүн биһиги 364 площадкалаах олоробут республика таһымыгар. Ону таһынан түөрт аҥаар тыһыынча киһи бу диктаҥҥа бу площадкаларга кэлэбит диэн бэлэмнэрин биллэрдилэр. Ити наһаа үчүгэй көрдөрүү. Дальний Восток таһымыгар отой үчүгэй көрдөрүү. Холобура, Сахалиҥҥа эбэтэр Хабаровскайга төрдүөннү биэйэнни площадка арыллыбыт буоллаҕына, биһиэхэ 364 площадка арылынна. Ити биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо история бу Кыайыы күнүн Кыайыы күнүн хайдах курдук суолталааҕын уонна биһиги бу тэриллии таһымынан өссө саҥа технологиялары хайдах баһылаабыппытын көрдөрүөхтээхпит. Ону дьэ бу өссө бүгүн уонна хассын күн баар регистрацияҕа билигин дьиэ кэргэнинэн, коллективтарынан регистрациялана регистрация барыан наада бу күннэргэ бүгүн уонна хассын. Оччоҕо балаҕан ыйын үһүс күнүгэр үс чаастан буолар диктаҥҥа Саха сирэ отой инники тахсыахтаах диэн биһиги былааннанабыт. Ол былааммыт отто тулуо диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэххэ, дьоммут-сэргэбит үрдээх туох көхтөөхтүк кыттан эрэллэр диэн үөрэбит. Оттон Елена Христофоровна, диктаммыт дьэ кээмэйэ төһө улахан буолар буолуой? Диктант кээмэйэ туох 25 боппуруостаах буолар. Онтон биэһэ Сахабыт сиригэр сирин туһунан буолуо. Ити үрдээх улахан хамыыһыйа үлэлээн боппуруостары таһаары оскуола программатын иһин чэрчитинэн үксүтэ. Уонна бу күннэргэ ити диктант победа.ру диэҥҥэ туох бэлэмнэнии курдук боппуруостар кэлэн тураллар. Былырыыҥҥы диктаны уонна көрдөхпүтүнэ, отто биһи дьоммут үчүгэйдик суруйбуттар. Былырыын 11 площадка баар этэ. Ити бэлэмнэнии курдук буоллаҕа дии, бу улахан юбилей сылыгар диэн. Онон отто туох баар бары муниципальнай тэриллиилэргэ баһылыктар халайыыларынан үчүгэй бэлэмнэнии үлэ барда диэн бэлиэтиибит. Уонна отто балаҕан ыйын үһүс күнүгэр биһиги дьоммут-сэргэбит бу история биир саамай хаһан да умнуллубат түгэнин дойдубут историятын страницатын арыйан оҕолорбутун, сиэннэрбитин, коллективтарбытын кытта бу телефоммут нөҥүө хас биирдии киһи телефоннаах бу диктаны суруйарга бэлэмнэниэххэйиҥ уонна кыттыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ кырдьык даҕаны баран тонһуруйан көрөрүм ду бэйэбин холонон көрөрүм ду оскуолам программата төһө бэйэм грамотнай эбиппин диэн эмиэ киһи холонон хөптөөҕө эбитчи. Отуон регистрацияларга бүгүн уонна хастыҥы күн бар диэн бу биһиэхэ Елена Христофоровна этте. Елена Христофоровна эһиэхэ иһитиннэрии киһин махтал уонна эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Тугун энньэ диэн тураммыт өттүк көрөөччүбүтүн чахчы даҕаны бу Кыайыы диктана диэн акцияҕа хайаан даҕаны кыттын диэн ыҥырабыт. Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр дьэ биһиги бэйэбит историябытын төһө билэр эбиппитий? Дьэ бу манна бэйэбит холонон көрүөххэ сөп дии. Сөп. Чото WhatsApp ситимин нөҥүө биһиэхэ эмиэ иһитиннэрии бөҕө да кэлэр бу сырда оонньуулаахпыт. Оонньуубутун оттон этэбит булаадьы биллэрэбит. Оонньуубутун этем этиэх биллэриэхпит. Биллэриэхпит. Биһиги биэриибит хастадаҥҥа биэриибит эһиэхэ балаҕан күрэҕин биллэрбитэ балаҕаны көрүү күрэҕин ол курдук билиҥҥи үйэҕиттэн хаамай өттөн этэргэ дылы моднай тыл буолбут онлайн форматынан барбыт күрэх буолар. Маныхаттан бу күрэххэ эһи көрөөччү битимис сүрдээх көхтөөхтүк кытынныгыт. Маныхаттан дьэ бу киирбитлерден баһатынан көрүөхэй. Уонна ханатан тиэтибит биһиги бу манна хаартыскалары ылан Хаартыскалары ылан бүттүбүт, түмүктээтибит. Онон күндү көрөөччүлэр бу экраҥҥа көстөр устуулары дуоһуйа көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ситимнээн дьэ бу балаҕаны туттуу билигин дьон-сэргэ олус сэҥээрэр буолла. Холобура, били эркин буллаҕа дии, холлоҕос мастары туруору кэкэлэтэн баран бу эркиннэри туруордахха, оттон бэйэтэ өбүгэни ситимниир дьиэ дьэндэйэн кэлэр. Оннук баҕалар. Туонат биллэн турар бу күдүртэн биһиги бэйэбит төрүт үгэстэрбитин күн бүгүҥҥү дьэ кэллэхпитинэттэн биллэн турар хас биирдии норуот кини бэйэтин историятын, культуратын, төрүт үгэстэрин илдьэ сылдьыахтаах. Маныхаттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу балаҕан хаартысканан көрүү күрээ кыттыбыт көрөөччүбүтэр эһиэхэ барыгытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Бу курдук өрүү көхтөөхтүк кыттар буолаарын диэбит. Оннуттан дьэ билигин үрдээх улахан хамыыһыйа тэрилиннэ. Онон дьэ кыайыылаахтары сотору кэминэн быһаарыахтара. Оттон кыайыылаахтар билэрин курдук көмөлөөх компанияттар Олус үчүгэй бириис дьэ кэтэһэн кэтэһэр күн золото дьэ онон бары долгуйа кэтэһэбит түмүгүн. Оннук отон бэйэм кыттыбатаҕым да болор кыттыбыт курдук долгуйаммын кэтэһэбин онон дьэ бу түмүктэрин сотору кэминэн биһи билиэхпит эрэнэбит. Оттон 9 94 279 142 диэн биһиги WhatsApp нүмердээхпит бэҕэтэ житакытныытаарыҥ манна биһиэхэ сүрдээх хаартыска кэлбит. Дьэрэ. Бу бэҕэһээ ми WhatsApp ситиминнеги оҕолор баттыхханада уна бу оҕо тааттаҕа олорор оҕо бэйэтэ аҕатын кытта бу тыаҕа сылдьан дьон ыспыт бу бөҕүн хаҕын ыспыт бөҕүн хаҕын барытын хомуйдубут диэн үчүбэтик кэпсээбит. Ыраас сир диэн бөҕүн хомуйалларын иһин буолбатах, ыраас сир диэн ыспатах, тохпотох сирдэрэ диэн өссө үчүбэтик буруйбут. Бэйэтэ инстаграмнаах. Дьэ бу оҕолор эдэр ыччаттар бу бэйэлэр эмиэ бөҕү хаҕы хомуйан, бу бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэрэ эмиэ олус киһи ону сөҕөр махтайар. Онон бэйэҕит эмиэ бу оҕоттон холобур ылаҥҥыт. Оҕолоргутун кытта тыаҕа тахсаҥҥыт эмиэ үтүө холобуру түстээн диэн ыҥырабыт. Онон бу курдуктан кэнчээрилэбит инник дьэ көхтөөхтүк кытыларыттан биһиги үөрэбит. Онтон билигин биһиги Кылгас реклама тохтобул реклама тохтобул кэнниттэн хайадар даҕаны көрсүөхпүт, оонньуубутун дьэ онно билиһиннэриэхпит. Долгуйа нуоҕайар уйаҕа, Далбарай даллаҥныыр чыычааҕа, Сиккиэр тыал сэрэнэн сэгэтэн, Сэгэртэй диэн таптыы сипсийэр. Унарбай киэҥҥин нуралга Урсунатын хатар айылҕа. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Оскуола бэлэммит. Уонна өссө iPhone сүүйүөхпүтүн сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан, бириэмэбит аҕыс чаас биир мүнүүтэ ааста, биһини кытта бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр биһиги үтүө сарсыарданан диибит. Онтон бу кэмҥэ чэйдиэлэрэ буолуохтаахыт, минньигэстик аһаан, сарсыардааҥы аһылыккытын эмтиэлээх буоллун, киһи сарсыардаттан үчүгэйдик тутахан аһаатаҕына биллэн турар, үүнэр күҥҥэ үгүһү кыайар-хотор ситиһэр. Ини диэн тураммыт дьэ билигин үгүс көрөөччүлэрбит кыайарга хоторбут туһугар биһиэхэ хаста да чэйдиэл оҥут ас туһунан күрэххэ биһи кытаргытыгырабыт уонна санатабыт кыайылаахпыт биһиэхэ Саха карт компанияттан Аһы тиэрдэн биэрии компанияттан бэйэтэ сертификат бу продуктаҕа сертификат олус үчүгэй батта сертификат сүүйэн ылар. Киэһэ дьэ бэлэм аһы тиэрдэ биэрэллэр ийэхэ уонна тото ханы дьэ Бүгүн киэһэ дьэ тугу аһы хатын билигин биһиттэн күрэхпит арый ураты хоҕос ол курдук баҕартан бүгүн үгүс хаһаайкалар оо дьэ бүгүн киэһэ тугу буһарбыт киһи диэтэххитинэ баҕар билигин кэлэр оонньууттан дьэ көрөҥҥүт тыы маны барбалаан көрөр эбиппин диэн идея ылыаххытын сөп идея ылыаххытын сөп дьэ ол курдук Экранмытын болҕойоххо уонна бастакы хаартыскабытын биэриэххэ дьэ бу бараниналаах сыалаах помидордаах хортуоскалаах уонна нууттаах бу аһы чугуун иһиккэ буһараллар хайа дойду төрүт аһай уонна бу бүлүүдэ аата биһиэхэ наада. Салгыы барабыт. Салгыы дьэ иккис бүлүүдэбитин көрөбүт. Ити бастакы бүлүүдэбитин дьэ өйдө дьоннорунан хабыттара буола уоннуттан аа бу били туох диэбиттэрэ буола да чэпчэки баатык. Дьэ иккис аспыт. Чараас уонна билэ этэргэ харк гынар баахыла. Баахыла курдук бичиэнньэ. Ото харк гынар диэн бу хахалы тылбааттылы нуччаны хаятакка хрустящий. Хрустящий. Дьэ харк гынар баахыла курдук бичиэнньэ бу минньигэс ас. Хайа дойду төрүт аһай итиэннэ аата, бу бүлүүдэ аата. Үһүс бүлүүдэбитин таайтарабыт дьэ дьоннор баарлар сүрдээччилэр. Чэпчэки таайтараллар эбит диэхтэрэ дии. Көрүөххэ дьэ ханнык бүлүүдэ буолар эбити үһүс аспыт. Фурбу дьэ бүлүүдэбит интириэһинэй киһи көрөн билэр дии. Ол гынан баран аатын чопчу эмиэ этиэхтээххит. Фрукта суоҕуттан буспут эриэхэлээх минньигэс олус минньигэс ас буолар дьэ. Ону хатар тиэнниктиэбиккэр дойдутун араха таайдым быһалаах. Эппиэтин бэйэбит да билбэппит. Оны эппиэтин биһиэхэ бу оонньуубут түмүктэнитигэр бу тэрийээччилэр бээлэрэ биэриэхтэрэ. Уонна дьэ бүтэһик бүлүүдэбитин көрүөхэй. Өссө бүлүүдэлээхпит ол курдук дьэ наһаа минньигэстик ытар. Бу дьэ ирис лапсалаах эбит, ынах эттээх, мяталаах, базиликтаах, имбирдаах уонна лимон эбэллэр эбит. Дьэ бу бүлүүдэ аатын уонна хайа дойдуга дьэ бу ордук бүлүүдэни астыылларын эмиэ эһиги эппиэккитин ыытаргытын кэтэһэбит. Оннугуттан нүөмэрбит биһиэнэ экраҥҥа көстөр аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги суруйан ыытыҥ. Эрийэ хатааман биһи эрийдэххитинэ хаһан ол түөрт дойдуну бартын астыын үөллүүн бартын аттын хытылды кэтэһэн турар кэммит суох, ол иһин сүбэти курьен баран ыытан кэмиһи. Бартыка хартыскаҕыт бу бүлүүдэ дойдута бу, иккис хартыска бу, онуттан салгы бартын түөрт бүлүүнү бартын хурьен ытаҕыт, уонна саха картан сүрдээх үчүгдүк сертификат сүүйэнлаҕыт. Дьэ, сайдар сайын биһиги хэштегпытынан бу биэриибит устата, хас да биэриибит устата араас хаартыскалары бартын көрдүбүт, билигин салгыы устууну көрүөххэйин күндү доҕоттор. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыппыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн. Сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар саҥа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угутта сүрэх биһин. Ити курдук Наһаа үчүгэй сайыҥҥы үтүө күннэр ханатар хаартыскалар биһи көрөн аһардыбыт, онуттан көрөөччүлэрбит дьэ сайдар сайын диэн хэштегинэн биһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэрин кэрэ бэлиэ түгэннэрин бэлиэтээн ыыппыттар. Чахчы даҕаны үгүс киһи туох эрэ бэйэтэ саҥаны арыйбыт, салону билбит буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Билигин отон хаартыскаҕа түһүү дьэ Инстаграмҥа олох иин ыраастык тутта-тутта били хин дьон бары бу фотограф курдук буолан хаалар. Хаартыскаҕа түһэрэр куттара уһуктан, онуттан хаамай үчүгэй диэн фантазиялара уһуктар. Билэхадара боростубатык туран баран түһүөххүнээҕэр дьахадара хайдах гыннахпына мен болҕомтону тардыахпын сөбүй диэн дьэ ол толкуйугар бара сылдьаллар. Били былыр булаҕын бары маннык иин түһэллэр этэ били атын сири көрөн түһэллэр игин. Билин буолна иин ыраастык дьэ ракурскун талабын иин диэн. Үрүллүбүт маннык түлүппүөн иин баар дии. Үрүллэр. Онон тутамалар аман түһээччилэр. Онтон билигин оннук буолбатах дэ. Биһиэхэ илдьитэр кэлэллэр, оҕобутун Айсен Александровиһы Майа олохтооҕун төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ситиһиилэри, санаабытын барыта хатаннын, дьолу-соргуну диэбиттэр. Үтүө сарсыарданан оҕобутун Постникова Диананы бэҕэһээ 8 сааһын туолбутунан үөрэн туран эҕэрдэлиибит. 5 сынаҕа үөрэн, дьоллоох оҕо сааһы эдьиийиҥ Анна Тааттаттан хоруйар. Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевичтан сиэри маастаттан эҕэрдэ дииллэр. Ол курдук Чурапчы институтугар преподавателинэн үлэлиир кимилиэптэр Егор Гаврильевич Винокуровы төрөөбүт күҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын диэн эҕэрдэтин тиэрдэр уонна туманна биһиэхэ үчүгэй бэтэх хаартыска бөҕөтүн ыыппыттар. Сөп. Дьотто биһин били дьэ салгыы кэпсэтибитэ киириэххэ ол курдук киин куоракка ититии систиэмэтигэр холбонуу туһунан дьэ үгүстэрбитин долгутар. Орохтор олох үлүйдүбүт диэн биһиэхэ бу биэрибит нүөмэригэр Үлүйдүбүт диэн күүстээх дии. Ол гынан баран оттон билигин дьэ оскуола хаҕаланна оскуолаларга бу оҕо уһуйааннарыгар күн бэҕэһээ эмиэ биэрбит буолуохтаахтар. Дьэ оттон олохтоохторго бу дьиэлэргэ хаһааҥҥыттан уонна хайдах бу үлэ барарын туһунан биһиэхэ Айаал Егинов куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялыыр сулууспа салайааччыта бу сарда скайп нөҥүө тахсар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Сарда болун. Дьэ, ититии систиэмэтэ биһиги ыспат буолахпытын балаҕан манна күнүттэн социальнай объектэргэ аҕаланна. Билиҥҥи туругунан барыларыгар биэрдигит түэтиини. Оннук бу Дьокуускай куорат баһылыгын Сардана Владимировна Авксентьева дьаһалынан биһиэхэ куорат Дьокуускай куорат үрдүгэр социальнай объектарга итии балаҕан ыйын 5 күнүгэр диэри булгуччу бэриллиэхтээх. Ону таһынан олорор дьиэлэргэ балаҕан ыйын хэттиһиттэн 15 чыһылатыгар диэри бэриллиэхтээх. Ону таһынан бэлиэтээн этиэххэ наада, бу 5 субуруччу күн температурата плюс аҕастан аллараа буоллаҕына, тымныы буоллаҕына, сылаас сразу бэриллиэхтээх. Онтон бу биһиги бэйэбит эмиэ температураны көрө олоробут. Бу атырдьах ыйын бүтүүтэ сылаас буолла. Онтон бу күннэр эмиэ сылаастар. Ол иһин мин көрдөхпүнэ бу биһиги бу балаҕан ыйын сэттистэн куорат үрдүнэн уже түстээхтик сылааһы биэрэн хаалыахпыт. Оны этиэххэ наада бу бүгүн күн аайы күүстээхтик сылаас социальнай объектарга бэриллэ турар. Бэҕэһээҥҥи үлэ түмүгүнэн сүрбэ оскуолаҕа уонна оҕо уһуйааныгар сылаас бэрилиннэ. Ол эбэтэр биһиэхэ 62 оскуола баар уонна 52 оҕо уһуйаана баар. Ол онно барыта күүстээх Бары объекттар бэлэмнэр сылааһы ыытарга биһиэхэ үлэ бара турар. Биһиги онно контроллаан управляющай компанияларытта уонна оскуола оскуола сылаас хаһаайыстыбатын обслуживающай организацияларытта сибээһи толоробут. Оттон биллэрин курдук, Айан Анатольевич, бу хороҕор өтө Дьокуускай куоракка хаарбах туруктаах дьиэлэр эмиэ бааллар. Балар оттон кинилэр бу итиигэ холбонорго эмиэ бэлэмнэр дуо? Кырдьык оннук баар. Биһиэхэ куоракка особенно ити мас дьиэлэргэ билэргит буолуо үс тыһыынча многоквартирный дьиэттэн биһиэхэ куораппытынан 1800 дьиэ мас дьиэ. Ол 1800 дьиэттэн 1400 дьиэтэ аварийнай уонна ветхай дьиэҕэ киирсэр. Ити биһиэхэ олус күүстээх проблема буолар. Ону биһиги туох күүс баарынан управляющай компанияларга көмөлөһөммүт бу куорат өттүттэн субсидия биэрэн сылааска кыстыкка бэлэмниибит. Үлэ онно бара турар. Өтө инньэ гынан дьоно билигин биһиги салгыммыт температурата төһөҕө тэҥнэстэҕинэ уонна хас күн турдаҕына дьиэрбитигэр итии кэлэрий диэн бу биһиэхэ ватсапка суруйаллар. Эрдэ баайы тымныйда дииллэр, ол иһин эмиэ ититии эмиэ эрдэ буолара буолар буолар буолла дии. Ото былырыын биһиги балаҕан ыйын аҕыс күнтэн хаҕалаабыппыт сылааһы киллэрэн, быйыл биһи арый эрдэ хаҕалыахпыт балаҕан үтэтиттэн, алтатыттан. То бу этиэххэ наада бу сорох дьиэлэргэ даже өссө эрдэ кылаас бэриллиэҕэ. А так температураны этэр буоллаххына ити эппитим курдук 5 күн субуруччу температурата субуруччу 5 күн орто температура плюс аҕыстан аллараа буоллаҕына кылаас ирдэбил быһыытынан бэриллиэхтээх булгуччу. Дьэ, төртөн биһиги сотору кэминэн бу олорор дьиэлэргэ ититиинэн ититии ититии кэлиэҕэ диэн биһигиттэн эрэнэбит. Онуттан бу кыһын өттөн туох да харга уохта туту этэргэ ааһарыгар биһи баҕарабыт. Оттук сезону онуттан бу биһигини өттөн итиинэн хааччыйар бу күннэтиттэн болох саастартан күнүстэри түүннэри үлэлиир ыарахан да буллаа ди манна хоттон бу улууспут эһэттеригэр биһиттэн биһиги үлэҕитигэр ситиһири баҕарабыт уонна биллэн турар доруобуйаны Эйиэхэ иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Үлэҕэр ситиилэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиэхэ бу итиитинэн хааччыллыы туһунан биһиэхэ Дьокуускай куораттааҕы хаһаайыстыба эксплуатациялар сулууспалааччыта Айаал Анатольевич Егинов кэлэн кэпсээтэ. Кэпсээтэ. Онон дьэ бу сотору кэминэн олорор дьиэлэрбитигэр итии кэлиэҕэ. Онон биһиэхэ бу WhatsApp-ка хоруйаллар дии бу. Хаһан холбууллара тыбыстыҥный диэн көрдөһөр буолар. Отон холбонноҕуна аны билигин иппитии диэн туран кэлиэхтэрэ дии. Киһи хайдахтаан оннотон киһи диэн настроениетын таппат. Оттон онно эргэ тылы балаҕан ыйын 16 күнүгэр Хыыспа Попуна дьахтар хайына диэн. Онон миһэн аппартаарый даҕаны халаас күндэ туруохтара, өссө даҕаны күүстээх тымныыларбыт түһэрик булуохтаахтара. Уонна биллэн турар, биһи тыйыс условиялаах саха сиригэр олоробут, онтон иһин тымныы диэн биһиги этэркэрлы фишкабыт буолла дии. Тымныыга олоруохтаахпыт да буолуо. Оттон билигин биһиги салгыы дьэ кэлэр сюжеппытын билиһиннэхпит барбыт. Ол курдук Земскэй учуутал диэн федеральнай программанан 19 эдэр учуутал уһук уонна бу транспорт өттүнэн ыарахан хаччылалаах ыраах уһуктар нэһилиэктэргэ билигин тиийэннэр үлэлии-хамныы сылдьаллар. Анна Прокопьевна Сыромятникова кини били уопуттаах учуутал буолар эбит сеп, туттан тахса сыл уонна кини дьэ үлэтин кытта биһиги бөлөхпүт билистэ. Анна Прокопьевна бу күннэргэ хаһааҥҥытааҕар да ис-иһиттэн долгуйарга дылы. Ол эмиэ төрүөттээх. Кини аан бастакытын Көбөкөн оскуолатын үөрэнээччилэрин кытта көрсөн, математикаҕа уһуйуоҕа. Земскэй учуутал федеральнай бырайыак иитинэн Нам улууһун биир ыраах нэһилиэгэр кини 5 сыл үлэлиир буолла. Кылааска биэстии алталыы оҕолоох диэбиттэрэ. Биир элбэх кылааска үөрэммит киһибин гынан баран, мин репетиторскай центрга биирдэ оҕону үлэлээччибин. Онон мин санаабар олох почти индивидуальный буолара буолуо диэхнэбин. Сөп. Оннуттан ыксаабакка биирдэ оҕону көрөн, хас биирдии оҕону талааннар иһэн дии саныыбын. Үтүөкэн учуутал Благовещенскайдааҕы институту бүтэрэн 1988 сыллаахха бастаан Мархаҕа учууталлаабыта. Салгыы Бүлүүгэ тиийэн отуттан тахса сыл оҕо аймаҕы такайбыта. Үөрэнээччилэргэ аналлаах хас да сонун сүүрээни олоххо киллэрбитэ үчүгэй түмүктэрдээх. Холобура, Саха саарына диэн научнай-практическай конференцияҕа Үөрэнээччилэр саха чулуу дьонун үөрэтэн дакылааттыыллар. Уолан бырайыак аата да этэрин курдук, уол оҕону иитиигэ туһуламмыт. Онтон Ыстапаанап оонньуулара урукку Зарница военнай-патриотическай оонньууну саҥалыы тыыннаан сөргүтэн биэрии буолар. Именно уолаттарга аналлаан оонньуйбут Зарница курдук. Онтукабыт быйыл 10 сылын уже туолбут. Үрдээх Оттон оҕолор эпилеп быччаһаллар, былаах быччаһаллар, асыты кээҥҥэ диэри сүүрэллэр, кылаат буолаллар, араанай, били байыаннайга сүүрэллэр, көтөллөр. Хардах да бириэмэ оонньооччубут, айын да оонньооччубут, онон оҕолор итини сөбүлүүллэр. Анна Прокопьевна өр сылга үлэлээбит оскуолатыттан барарыгар биир идэлээхтэрэ алҕаан атаарбыттар. Кини буоллаҕына үһүс оскуола бочуоттаах үлэһиттэрин туһунан үгүс материалы хомуйан кинигэ таһааттарбытын бэлэхтээн хаалларбыт. Үлэлээбит директордар, завучтар, бэйэбит көрүйтэрбит уонна бочуоттаах бу именно бочуоттаах биһи коллектив бочуоттаах ыалдьыттара диэн за верность школе преданность профессии диэн знактаахпыт серебряный онно боччоннор киирбиттэр. Табылыннаҕына бу баай уопутун Анна Сыромятникова Нам улууһун Көбөкөнүгэр көдьүүстээхтик туһаныаҕа, оҕолорго математика наукатын дириҥ байҕалын арыйыаҕа уонна саамай сүрүнэ олоххо дьоһуннаах суолларын булуналларыгар бары кыһамньытын аныаҕа. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Екатерина Захарова, Дьокуускай. Үмүт үтүө сарсыарданан аламай күн сыламынан диибит дьэ биһини кытта бииргэ болуҥ саҥа күн саамай эрдэ тахсар бу саха ханаалыгар эрдэ тахсар биэриини кытта үгүс элбэх көрөөччү уһуктар болуктар тэҥҥэ бииргэ онуттан билигин өттөн аҕыс час 15 мүнүүтэ буолла маныхаттан дьэ үөрэх кэмэ хаҕаанара чугаһаабыт буолуохтаах оту биллэрин курдук бэһис 11 класс оҕолоро бу киин сирдэргэ уонна пандемия бэлиэтэммит сирдэригэр дьэ дистанционный ньыманан үөрэнэллэр маныхаттан дьэ хайы үйэттэн хаатар туран били хуоптатыгар оскуола таҥаһын көстүүмүн кэтэмэн дьэ компьютер иннигэр олорор кэм Аллара тылына дьиэ таҥаһа да. Үше бата тапочка кэтэн бараммыт дьэ хаатар үөһэ түө дьэ оскуола таҥаһын кэтэн баран дьэ бэлэмнэнэр кэм кэллэ быһалаах. Онтон биллэн турар уһуйааҥҥа барааччылар билин тахайы тахсан барбыт буолуохтаахтар. Онтон кэккэ улус нэһилиэктэргэ дьэ үөрэх оскуолаҕа иһин биир тыллар онон эһиэхэ кырачаана бүтэр эһиэхэ барыта ситиһиилээх күнү үөрэммэтэхпит оскуолаҕа дьыбытахпыт олус диэн ыраатта кулун туттан ыйтан быһа дии Киһи били кырдьытааны үгүс оҕоттон бэйэтин табаарыстарын, доҕотторун, учууталларын ахтыбыт буолуохтаахтар. Онтон билигин иһин биир олохпут ирдэбилинэн скайп онлайн нөҥүө иһин биир хибээстэһэр буоллахпыт дьэ. Оннук аха. Дьэ билигин кэлэр сюжекка хаһаайкаларга тустаах буолар. Ол курдук дьэ маллаах иһити хайдах оҥороххо сөбө кута дьиэҕиттэн киһи хатар туттубат буолбут малаһала элбэх буолааччы дии. Дьэ маны табыгастаахтык сөпкө туһанан иккистээн тыын биэрэн хайдах туһаныахха сөбүн биһиэхэ Борислав Степанов кэпсиир. Дьэ, күндү киэхэ кэлэн көрөөччүлэрэ, күндү хахамдьына, эһиги биикки Борислав Степанов оннуттан сырыы айы маннык олоххо, дьиэҕэ, уокка маннык туһалаах лайфхактары көрдөрөбүн, үчүгэй тэхханан бүгүн эмиэ күммүт турбата яханан. Ол сенен хас биирдии саха ыалыгар дьиэ хаһаайкататтан эбэтэр хахалыы тэхха далбар хотуна иистэнэр буолар дии. Үгэс быһыытынан онтон улааны билигин биһиэхэ бу маллаах иһити биһиги нар бүтэребит эбэтэр билэ маннык хайдах эрэ наһаа элбэх киирэ аллаана киһи сабын наадалаах сабын булбат. Онон булаана биир бу маллаах иһит арый атын хоҕус оҥоһутун оҥоруохтун баҕарат. Онно наада биһиэхэ бу бытыыкка саптар бу суши палочката уоннаттан биллэн турар. Ол курдук оттон аан бастаан тугу гынабыт дии аан бастаан биһиги ылып быһахпытын ылабыт уонна манныкпытын ылан билигин быһан киирэн барабыт. Ровно ортотун ылаһытыахтаахпыт. Ортотуттан арый туора отуутара. Аха. Быстыбыт. Бу арый үллээх оҕус буола мирдэһэп бытыкканы барбыт арый ыарахан эбит онно улах айыкытын наада эһиги. Быһахытын хымытан барангыт били киһи харыстаабат быһаанан ылангыт быһан биһэтэп. Онон билигин буллаҕына хаамай интэриэһинэйэ кэлэр. Биһиги билигин бу туохтарбытын тэһик онон туораларын тэһиктээх бүтүн насааппытын угуохтаахпыт. Онон ким тугу оҥорорунан тугунан тэһэрин бэйэтэ билэр. Ол курдук мин тугунан тэһиэҕим, отвертканан тэһиэҕим. Бартын тэстим, тахата ол курдук буланны курдук мин ато быдыккам каракый, ол иһин бес хайастаах буолла. Палочкабытын ол курдук ата бу көрүҥ курдук үчүгэйдик баттаһар. Оннан билигин биһиэхэ миэстэтин ааны. Холобура бу маннык бэйэбит кэрчик талабыт, онно ыламмыт наһаа уһун буолбатын курдук гына тоһутабыт. Иһигэр былаана саппытын ылабыт. Маннык ылабыт уонна булларан барабыт. Бу маннык уган иһэр. Уопсай хаттыҥта кинини маннык курдук буолуохтаах. Бу көрөргө үчүгэй бай интэриэһинэй уонна билигин биир ньымата хаалла. Биһиги бу биир хас сап таххар сиригэр эмиэ кыракый дьөлөҕөс тиһиэхтээхпит. Дьэрэ, гынан көрүөххэ. Дьэ, ол курдук бу кыракый хайаастары оҥордубут. Бу маннык курдук буоллар. Бинем ыллааны хаптарбыт тахыктаахтар. Чэ, вот это бартын хинтим хэп бу маннык курдук буолуохтаах. Бу кыракый курдук хас биирдии биэс саба киллэрдим, онно то мантыкаатын аннык хаппахтаан биһэр. Онно уоссаны киһи тугудаана гынан аатты ол. Эскүтэн эйэхэ бу оккё хап наада буллааны эн просто маннык көннөрү тардаан эрэ диэбит курдук. Оннуттан маны туһанан бүтää барысты киһи аяк уон мүнүүтүгэр оҥорор дьаата буолар. Байы олар. Аха, дьэ, дьэ, биэхэ олох тустаах үһүө буолла. Истэнэр, истэнээччибин ардыгар. Иэйим киирдэҕинэ. Истэнээччибин оттон мин биир истэнэр бата хаалар хаһака истэнэр буолуохтаах. Түмэ хобурчынаха биһилээбэппин истэнэр эрээриттэн биһигитэн дьэ көрөөччүлэрбит биһиги оонньуубутугар олох оонньуу хатааннар ону-маны барытын хуруйан эрэллэр. Ол иһин биһиги чэпчэтии оҥорорго сананныбыт. Маныаха мана биһиги бүлүүдэ аатын буолбакка бу көстөр бүлүүдэлэр хайа дойдуну кытары сыһыаннаахтарын биһиэхэ хоруйун диэн эһиэхэ этэбит уонна оттон дьэ ол бүлүүдэлэрбитин иккистээн көрдөрүөххэйиҥ биһиэхэ өстүгүл быһаарыахха туох бүлүүдэлэр бааллар эбитий диэн. Ол курдук бастакы бүлүүтэбит бу дьэ бараниналаах бараниналаах сыалаах помидордаах хортуоскалаах уонна нууттаах бу аһы чугуун иһиккэ буһараллар. Хайа дойдуга буолуой? Салгыы. Иккис бүлүүдэбитин билигин биһиги көрүөхпүт уонна дьэ аҕас 94 279 сүрбэт. Бу бүлүүдэттэн баахылаҕа биһиги сахалыы били күөрчэх кутааччыбыт. Күөрчэх кутааччыбыта. Онно майгынныыр гынан баран аата атын уонна тон ханнык дойдуга эмиэ оҥоһулларын эти таайыахтааххыт. Чараас уонна били хрустящай булади баахыла жиэннэҕэ майгынныыр биһиэхэ аһы эһиги хайа дойдуттан хайа дойдуттан тэбэстиигитий. Үһүс бүлүүдэбитин билигин биһиги көрүөххэ. Ол курдук бу фрукта суогуттан буспут эриэхэлээх минньигэс ас буолар. Тон үһүс бүлүүдүн баҕас дьэ дойдутун мэһэнэх бар олох харыстаһуохтаайар буолуохтааххыт. Онон маны улаханнык тохтобаппыт уонна бүтэһик бүлүүдэбитигэр үргүччү барыахха. Дьэ бу ириис лапсалаах миин буолар ынах эттээх, мяталаах, базиликтаах, имбирдээх уонна лимон куталлар. Дьэ, уу дьэ, мин аһыахпын баардым. Дьэ, баччалаах үчүгэй аһы көрөн олорон таҥассарыттан киһи биллэн турар хадара олох аччыктаабыт санаата өссө күүскэ уһуктар олох. Уу, дьэ, бу аһы барытын манна билин киллэрэн биэрэллэр олох көрдөрөн да тураммын баҕара биири кэпсэппэккэ мин даҕаны аһыам этэ буолуо. Оттон көрөөччүлэрбит дьэ билигин чэйдии олоҥут дьэ ол ас бу ас диэн дьиэ кэргэҥҥэ олороҥут дьэ бүгүн быһаарсыы буолуохтаахыт уонна биһиэхэ ыараханнык биһиэхэ чэпчэтэммит ыарырҕаппаккаҕыт дойдутун эрэ хүрээкэ кутуутабыт. Бастакы бүлүүдэ бу дойду, иккис бу, үһүс бу, төрдүс бу диэн хуриама ыытаарыҥ. Аҕас 94, 279, 22, 62. Салгыы биһиэхэ ыалдьыппыт эмиэ скайп нөҥүө тахсар. Иванова Феодосия Гаврильевна, биһиэхэ онкологическай диспансер химия терапия отделениетин сэбиэдиссэйэ. Кини бу доруобуйа харыстабыла министерствотын сүрүн штат, внештатный онколога болар. Феодосия Гаврильевна үтүө хастарданна. Дорооболоруҥ үтүө харсарданна Феодосия Гаврильевна, оттон онкопоиск диэн акция туһунан бүгүн биһиги билсиэхпитин баҕарабыт. Бу акциябыт биһиэхэ хаһыс да түгөлүн тэриллэр буолуохтаах. Сылын аайы ыытыллар дии. Оттон аха Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бу акция биһиэхэ оттон буолбута былырыыҥҥыттан буолар. Бу акцияны бастаан оттон бу республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич саҕалаабыта. Онтон дьэ биһиги ону быйылгы дьылга уларытан уларытан атын форматтаахтык оҥорор буоллубут. Оттон бу бары тыллар акциялар бары дойду үрдүнэн онкологическай ыарыыны утары бу ыарыыттан өлүүнү аччатар сүрдээх улахан программа тэриллэн оҥоһо үлэлии сылдьар. Бу программа чэрчитинэн элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Бу биир тэрээһин биир көрүҥэ буолар. Биһи быйыл уратыбыт диэн бу онлайн анкета тэрийэн саҥа технологиянан холобура олохтоохтор, дьоннор, любой киһи бу бастакыта 40 сааһыттан улахан дьоннор телефонунан анкета толороллор. Бастаан программа скачивайдыыллар, онтон анкета толороллор. Ол кэннититтэн дьэ онно электронно выборка барар уонна бу дьоннору кытары үлэлэһэбит. Бүгүҥҥү күннээххэ 666 киһи сайтка регистрацияланна. Анкетаны 218 киһи толордо. Ол оннутуга ол дьоннортон 78 киһиэхэ низкодознай компьютернай томография оҥордубут. Бу үрдээх наадалаах туох исследование именно тыҥа араагын буларга диэн. Биһи холобура основной түөрт направлениянан үлэлиибит тыҥа араагын эрдэ булааһын, ошоҕос араагын эрдэ булааһын уонна предстательная железа Биһитигирдик бу көрүҥнэртэн хаҕалаатыбыт. Аны туран 83 киһи онкомаркеру туттарда. 12 киһи бу дьоннортон араас ыарыылаах буоланнар бэйэлэрин поликлиникаларыгар көрдөрүнэ обследуйса гынарга этилиннилэр уонна 9 киһини онкодиспансерга ыҥырдыбыт. Ол тоҕус дьоннортон үс киһи онкомаркердара үрдүк, олору биһиги обследуйдуохпут диэн. Холобура, бу туох онкопоезд быйылгы уратыта диэн түргэнник телефонунан дьоннор дьиэлэригэр олорон эрэннэр анкета толорон бараннар ол кэннититтэн дьэ ол онно сообщение кэлэр кинилэргэ оннук гыныҥ маннык гыныҥ онтон маннык приемҥа уһурулуннугут бачча чыыһылаҕа кытыга кэлэҕит диэн онон үрдээх табыгастаах программа буолан биһиги ону дьэ биһиги иһдьабыт бу куорат куоракка хаҕалаатыбыт онтон инникитин республика үрдүнэн барытынан тэнитиэхпит диэн баҕалаахпыт. Холобура, искэн-үөскээн эрэр дьэ бу дьоҥҥо оттон киһи били онкоманкер туттарар дии. Ол гынан баран атын орган эмиэ ыалдьа сылдьан туттардаҕына бу көрдөрүүтэ улахан буолуон сөп да. Ону хайдах быһаарарый? Оттон онкомаркер чуолкайа диэн кини олох 100% үлэлээбэт. Биллэн турар, араас-араас орган, араас-араас маркердаах. Ону холоро воспалительный процесс баар буоллаҕына, кини үрдүк көрүҥү көрдөрүөн сөп. Ол иһин дьэ көрдөрүнүөххэ наада, обследуйса гыныахха наада. Көннөрү ити кини көмө эрэ курдук буолар, диагноз туруорарга. Эрдэттэн быһаарарга, сэрэтэргэ мэһэнэх табыгастаах буолуохтаах. Онуттан бу онкопоиск диэн акциянан үгүс киһи мэһэнэх бар олох били эрдэтээҥи стадиятыгар быһаараннар доруобуйаларын туругун көннөрүнмүт буолуохтаахтар. Оннук буолуо дии, Феодосия Гаврильевна. Оннук, оттон бу онкопоиск диэн наһаа наадалаах программа, наһаа наадалаах тэрээһин тоҕо диэтэххэ, телефонунан бириэмэтин ыыппакка эрэ поликлиникаҕа, особенно бу коронавирус инфекциятыгар холобура туох да контага суох телефонунан барыта оҥоһуллар. Киниэхэ конкретно бириэмэ ананар, баччаҕа кэлэҕин, манна кэлэҕин, оннук гынаҕын диэн Ону үрдээх табыгастаах бу бүгүҥҥү күннээххэ. Холобура, эпидемиологическай да балаһыанньа быһыытынан уонна уопсайынан даҕаны түргэн-тарҕан үчүгэй акция. Феодосия Гаврильевна бүгүн астыды биһиэхэ сүрдээх туһалаах, туһааннаах информацияны биһиэхэ тиэрдибиккэр эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна биллэн турар бу ыарахан ыарыннан алдьааччы ахсаана аҕайыы турарыгар биһиги баҕарабыт. Доруобай буолуҥ. Күндү көрөөччү өтөтүм биһиги кылгас реклама барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө түгүлүтү хастытынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэrini көрөҕүт. Дьэ, биһиэхэ WhatsApp ситиминнэҥи олус элбэх оонньуубутугар эппиэт бөҕөтө кэлэр. Игин ыраас дойдуну бары ааттаабыттар. Ылай манна география уруога диэн ымыйа. Ол курдук оттон дьэ араас... Өссө маны чэпчэки эппиэти кытта балабын диэбитэ. Ас барыта Узбекистаҥа астанар тоҕо таайтараҕыт диэбиттэр. Туона тугу барыта манна араас дойдуну барытын хүрэн ыппыттар эрээри маныттан биһиги билигин олох кэтии олоробут. Оннуттан Баҕар түөрт дойдуну барытын ааттаабатахтарына, дьэ, хаама элбэх өптөөх эппиэти ким биэрэ хаатыр үс да дойдуну эркэттэхтэринэ билиэнэ кыайылаах аатын биһигиниэхэ хайаан даҕаны биэриэхпит. Иһин билэр киһи оттон барытын бу кыайылаах болар буллаа дии. Хайдахтааны биһи Биһиги онон дьэ билигин быһаарыахпыт дьон дьон сэргэ төһө аскы үөргэ быһаарсар эбитий диэми дьонон биһиги. Эҕэрдэ көтөн кэлбит саҥа күҥҥэ бу эҕэрдэни баһаалыста ааҕыҥ диэн хаһыс да күнүн Ыыппыттар Хатастааҕы Кэрэчээни уһуйаан иитиллээччилэрин, төрөппүттэрин туох баар үлэһиттэрин билии күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр саҥа үөрэх дьылыгар саҥа саҕахтары, элбэх билиини, ситиһиилэри Галина Семеновна сэбиэдиссэй диэн олус үчүгэй бу үлэһиттэригэр, бэйэтин доҕотторугар эҕэрдэ тиэрдибит. Оннук. Онон ньүдэн тураммыт бүгүҥҥү үүмү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдах буолуон сиһили билсиэххит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда сэттэ тоҕус, күнүһүн 15 18, Илин эҥэр улуустарыгар 8-12, күнүс 15-20, соҕуруу улуустарга сарсыарда 8-11, күнүһүн 15-17 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6-9, күнүһүн 18-19, Өлүөнэ тардыытынан 8-9, күнүс 14-15, Арҕаа улуустарга сарсыарда 7-13 градус сылаас, күнүһүн 11-19. Халаман дьигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 3-8, күнүһүн 6-11, Дьааҥыга 2-9, күнүс 4-15, хотугуларга улуустарга 5-7, күнүһүн 9-15. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 7 градус сылаас, салгын баттааһына 748 мм тэннэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхалаах секундаҕа үс аҕыс миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс быстах ардахтаах, күнүһүн салгыммыт температурата 19 градуска тиийэ кылыйара күтүллэр. Сайдар сайын диэн хэштегпыт ол тухары бүппэт, хаартыскаларгытын оттон ыытан иһиҥ, төһө кыалларынан биһиги олох күһүҥҥэ диэри турарбыт буолуо. Дьэ, араас интэриэһинэй хаартыскалары биһиги төһө кыалларынан туруорукпут диэн эттим. Уонна салгыы устууну көрүөххэйин. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыппыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар дуу саҥа долгуҥҥа, ылланыр тылынан, угуттан сүрэх биһик. Дьэ курдук сүрдээх үчүгэй сайыны санатар хартыскар биһи көрөн аһардыбыт, чахчыдан киһи сайын кэмнэгэ төннүөн олуһун диэн баҕарар. Онтон билигин биһи салгыы ураты талааннаах, дьоҕурдаах дьон дьону кытары билсиэхпит этэ. Ол курдук биир оннук эмиэ талааннаах киһинэн, дьэ араас малаһалы барытын мунньар баай коллекциялаах киһинэн Эльвира Семенова сэргэ кыһа Тускулаана булар. Дьэ кини баай историятын кытары биһиги устар бөлөхпүт диэн көрдөһүттэ. Сеттуонча сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут граммофон кичэллээхтик харайыллар буолан, билигин даҕаны ыллам ырыаны иһитиннэрэр. Эльвира Семенова итинник урукку малы хараҕын харатын курдук харыстаан мунньар. Кини дьиэтигэр үктэннэххэ туох да күүркэтиитэ суох түмэлгэ киирбит курдук сананаҕын. Манна туох баара суоҕуй? Биир сүүстэн тахса харыы чаһыта, улахан кыра ложка, оонньуур эгэлгэтэ, духи хаата. Дьахтар киһи буолан чааска ырааһа, саахар, чэй сойутар үгүс элбэх. Быйылгыттан үүт кутар иһити мунньан эрэр. Маамам дьиэтигэр бара сылдьан оттон бу эбэм былыргы хаамай былыргыны бу уруккуттан күндү мал буоллаа дии. Өлүөн бол улаханнык туттуллубакка серваҥҥа турбута. Ону дьэ кэлбитим бу. Кузнецов бу фабрика киэнэ. Хаамый сыаналаахпыт бу баар. Хаамый былыргы буолар. Һэри иннинээҕи буолуохтаах. Мунньар түмэр дьарык киниэхэ кыра эрдэҕиттэн саҕыллыбыт, манна эрэ көрүөххэ сөп, экраҥҥа сулустуу күлүмнээн ааспыт аатырбыт артыыстар кэрэ мөрсүөннэрин. Кэлин эмиэ, конечно, били булбутум атласпыттар эмиэ бааллар ба манна. Бу цветнойдар. Эльвира Николаевна сүүрбэттэн тахса сыл төрөөбүт Ньурбатыгар уһуйааҥҥа сэбиэдиссэйдээбитэ. Онно муспут матырыйаалларынан түмэл тэрийбиттээҕэ. Чахчы кини хомуйбута ааспыт кэми эргитэ санаталлар. Бу Венскэй остуол поэт Леонид Попов эбээтигэр баара. Онтон бу көстөр мас радио 1905 сыллаахха тахсыбыта. Аны урукку телефону харахтаабатах дьон көрөн кэбиһин, маннык аппаратынан коммутатор нөҥүөрэ кэпсэтэллэрэ. Дьону Эльвира Николаевнаҕа уола булан бэлэхтээбит. Барытын били хостору кытта сибээстэһэр туохтара быһыылаах арааһа. Диһаныгын бэйэм. Бу муспутун коллекционер үстэ төхтүрүйэн быыстапкалаабыта. Ол иһигэр бастаан киинэ сылыгар анаан киэҥ көрүүгэ таһаарбытыгар дьон-сэргэ былыргы проектордары олус сэргээбитэ. Онтон баччалаах элбэхтэн уопуттаах коллекционер хайатын да чорбоппот. Хас биир мал барыта сүрэхпэр күндү диир. Хас биирди мал бэйэтэ туспа историялаах хантан кэлбитэй, ханна оҥоһуллубутай, эгин диэн курдук уонна балааттан биһиги коллекционердар диэн дьон бу киэҥ интэриэһинэй эйгэлээх дьоннор. История сорҕотун илиитинэн мунньар киһиэхэ коллекцията олоҕун ымыытын кэриэтэ. Ол иһин даҕаны ханна тиийдэр даҕаны интэриэһиргии көрбүтүн ылар, өссө доҕотторо, аймахтара биэрэн эбиллэн иһэр. Аны туран өссө Эльвира Семенова уруһуйдуур, икки сүрэҕи холбуур суорумньу, сүүрбэччэ кинигэни таһаарыста. 1983 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиттэр өрөгөйдөөх ырыаларын суруйбута. Билигин кини аҕатын туйаҕын хатаран Сэргэ кыыһа Тускулана диэн харысхалаатынан биллэр. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Александр Адамов, Дьокуускай. Дьокутук сүрдээх үчүгэй баай коллекциялаах биһиги геройбутун кытары билистибит чахчыдааны киһи этэргэл музейдан атта хоқудут. Оннук киһи сөҕөр дибат да холобура хайдах дьиэтигэр быһылааҕа тибээтэ мунньар, уонна мин биир бэйэбинниктери мен сэргиибин гынан баран тугун эрэ мин тупсаран биэрэбин. Холобура булан ылабын эргэ һээкэйи уонна ыламмын тугары краскалаан. Олох эбэһээт туоргын эхын наада. Эбэһээт илиибинэн тугары тупсарыахпын наада диэбит курдук. Оттон бу биһиги геройбут Эльвира Семенова сэргэ кыһа Тускулаана дьэ бу малы-халы булбутунан, киниэхэ тиксэрбиттэринэн, бэл диэтэр оҕолору кытары көмөлөһөллөр эбит уонна дьэ ону бартын дьэ хайдах булбутунан уурунар эбит. Онтон дьэ көрөөччүбүтүгэр биэрибит саҕанта эрэннэрбиппит курдук билигин биһиги сабыс саҥа клиби сүрэхтиэхпит этэ. Онтон сүрэхтиэхпит иннинэ ким клибэй диир буоллахытына билигин биһиги быһа сибээскэ скайп нөҥүө тахсабыт уонна биһини кытары Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Людмила Спиридонова тахсар. Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Иһиллэр да? Үчүгэйдик көстүбүт. Үчүгэйдик иһиллэр. Аха. Дьэ, оттон Людмила оттон билигин дьэ көрөөччүлэрбитигэр биһиги Саха сирин олохтоохторугар хабыс саҥа туйаарыма диэн клибы билигин дьэ хүрэхтиэхпит. Долгуйуу баар да эйиэхэ оттон дьаһаҥа клипкин таһаарар олоргутта. Да. Күннэн олохтон күһүн көмүс күһүмүт киллэн кэлбитинэ. Дьэ бу клип уопсайынан туох ханааттан, хаһан хаҕалаабыккытый, устааһынын уһуллугут? Бу клип бу ырыаны бэйэтин отучча сыллааҕыта Ньурбаҕа Николай Чуор айар киһитигэр бараһадьан истибитим уонна наһаа сөбүлээммин бэйэм баянынан ыллыһыдьыбытым. Онтон 10 сыл буолан баран 2 сыллаахха ким Михаил Перетертовка аранжировка оҥотторон бараммын Соли Туттига студияҕа альбоммун таһаарбытым, бастакы альбоммун онно киллэрбитим. Онтон бу 30 сыл буолан бараммын бу быйыл дьүөгэм Наталья Михайлова Сайа тэрийэн Аммаҕа сынньана түүлүү барыахха диэн Тааттамматыгар барарга сөбүлэспиппит. Онно ити бары айар талааннаах доҕотторбутун кытары онно ити Бэйбэрикээн диэн киинэни устубут биһиги эмиэ эдэр ыччат доҕорбут Костя Тимофеев Коста барантаах барыахтааҕар баран клип устуохха сайыҥҥы туһунан ырыаларгын ыыт диэбитэ. Онно хас да ырыаны ыыппыппыттан ити Туйаарыманы талан ылан ити аан бастаан ити от ыйын ортотугар Амма өрүс кытылыгар устан хаҕалаабыппыт. Оточону бэрт соторутааҕыта уһуллубут клип быһылааҕа эбиппит да. Оннук ити түргэн. Костяттан наһаа үлэһит, наһаа талааннаах уол ылыста даҕан бүтэһигэр ылы тиэрдэр. Оннуттан наһаа бэйэтэ айар туспа көрүүлэрдээх оҕо, талааннаах оҕо диэхпин баҕарабын. Эйиэхэ, Людмила, бу эҕэрдэ тиэрдэллэр дьүөгэлэриҥ, культурнай сырдатар училищеттан бииргэ үөрэммит бу дьүөгэлэриҥ эһиэхэ оттон клип сүрэхтэниитигэр бу бэйэлэрин истиҥ эҕэрдэлэрин уонна тылларын тиэрдэллэр. Ити курдук миэхэ илдьиттэрбит бу WhatsApp-ка улахан кэлэллэр, көрөммүт наһаа үөрдүбүт дииллэр. Онуттан эмиэ эйиҥ кытары тэҥҥэ саҥа клип тахсаар олороттон долгуйаллар. Оттон биһиги даҕаны хадара эмиэ көрөөччүгэ хаҥа клибы туора хаҥаны көтөрөттөн кэпсэтэн биһи эмиэ долгуйабыт маныахаттан Айар куттаах дьоннор билигин дьэ бу пандемия кэмигэр олороннор бэйэлэрин иэйиилэрэ арыллан, тугу эрэ оттон саҥаны тутан айан таһаараллара үксээтэ. Бииртэн биир клип бу дьэ итимнэнэн тахсан иһэр, ону дьэ Туйаарыма бу уопсайынан ырыа хайдах бэйэтэ ис хоһооннооҕуй? Бэйэҥ хайдах ылыммыккыный? Николай Чор лирик поэт быһыытынан биллэр. Саха дьахталларыгар, Туйаарыма буоларыгар наһаа элбэх хоһооннордоох. Бу саха кыргыттарын кэрэлэрин куруук Уонна экспромтан суруйар-идэлээҕэ. Сразу көрдө даҕаны, көрдө даҕаны. Суруйар тоҕуон аҕыс тоҕуон сылларга бииргэ Сунтаар культуратыгар үлэлии дьүппүт. Ол сылдьан ол ити хоһоонугар ырыа айыллыбытын наһаа сөбүлээммин тыла даҕаны, музыката даҕаны ити музыкатын эмиэ Ньурба биллиилээх композитора Афанасий Маргусов суруйбута. Кини ыллыырын истэн бараммын наһаа сөбүлээммин Билбэччэн таххаһыл быһаллыы сылдьабын. Дьэ. Онон дьэ 30 сыл хаһан эрэ 30 сылын араат түөр ылламмыт ырыабыт дьэ аны билигин кэлэн иккис тыыннанан бээтэтэргэ бу видеоланнаҕына ырыа эмиэ хадара атын тыыннанар курдук ти. Хитер буллаҕа өссө. Аха. Чочулла тахсар. Николай Чор юбилейдаах сыла эмиэ 85 сылын туолуох сааһын туолуохтаах этэ. Онон эмиэ хадары били түгэҥҥэ ровно тахсан эрэ клиптен. Дети. Оннук аттантан Людмила оттон эн бэйэҥ бу клип маны клип устабыт диэн хобур Костя эппитигэр хараххар иһин биир ойуулаан көрбүтүм буолуо маннык гыныахха сөп диэн баҕар эйиэхэ баар тута туора иэйиилэр кэлбиттэрэ буолуо тэн иһин биир айар куттаах киһи буоларын быһыытынан онтукаан кытары дьэ бу үлэ төһө сөпсөстө? Оттон бу туйаар маны талыы дии санаабатаҕым мин дьиҥинэн бу сайыҥҥы ырыаларга хас да ырыалаахпын ээ. Ону ти хаддар оромна туйаармыт бэһэн хаалбытыгар Николай Чору хаддар ханыы түспүтүм. Уонна кини уолун кытары бу быйыл эмиэ билсибитим ол иһин хаддар киниэхэ маарыннатаммын ти уола Дьулус Дьулусхааны ыҥыраммын ити клипка көмөлөс көмөлөс диэппэр бэйэтэ хата наһаа түргэн иһэ билиһэн уһуллубутугар наһаа махтанабын. Онно та биир дойдулааҕым ити Кристина Соколова Сунтаарбыт баар буох кыраһаабысата эмиэ сөбүлэһэн уһуллубутугар эмиэ наһаа махталлаахпын. Онно бу бар айар дьоҕурдаах доҕоттордоох буоламмын Наталья Михайлова, Георгий Белоусов ырыа хаарын бары көмөлөөн ити Аммаҕа бара сылдьан көмөлөһөн булбуппут. Онон наһаа үөрүүлээх. Дьэ, Людмилаттан билигин дьэ долгуйан тураммыт, билигин хибээспитин араабаппыт, эйиги төрүттэн салгыы эмиэ кэпсэтиэхпит, дьэ уонна клиппытын көрдөрүөххэ көрөөччүлэргэ. Дьэ, туох үлэ тахсыбытын билигин көрүөххэйин туйаарыма Людмила Спиридоновна толорутугар. Саха дьэ кыыһын хоһуйар ырыа буолан тахсыбыт, киһи көрөн оттон хараҕын хыҥнатар маанылаах клип буолан тахсыбыт. Людмила биһиги эҕэрдэлиибит, ону дьэ клибин сүрэхтэннэ, үгүс киһи сэҥээрбитин манна биллэриннэр биһиэхэ WhatsApp-ытыгар суруйаллар. Онуттан дьэ Людмила, инникитин өссө туох бу айар үлэҕэ былааннар бааллар? Ахтар буолуохтун иһиэхэ. Оннуттан саха киһи сиэринэн бу инникибин ыһа-тоҕо кэпсиэхпин эмиэ хадары баҕарбаппын. Оттон инникиһин былааннар бааллар. Оннуттан ырыаһыт киһи буоларым быһыытынан саха ырыата сайда, тупса туттун диэн баҕа санаалаахпын. Уонна бар дьоммор чэгиэн доруобай буолуҥ диэн баҕарабын. Сөп Людмилаттан бүгүн хасса да биһиниктэр бииргэ буолбуккар, холбоммуккар уонуттан саҥа клипкын биһиги биэрибит нөҥүө сүрэхтээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонуттан инникитин даҕаны чахчыдан киһи айар хадара кистиэ батартаана үчүгэйдик табыллар диэчилэр. Эйиэхэ үлэҕэр, айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһэр биһи баҕарабыт. Махтал болуохтун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити күнү баҕарабыт. Дьэ, ити курдук бииртэн биир клип айар куттаах дьоннор итимнээн таһааран иһэллэр. Биһи онтон эр үөрэбит эрэ булаа саха дьоно саха телевидениетыгар дьэ бу маннык баай коллекция мунньуллан иһэриттэн биһиги хайатар даҕаны астынабыт. Туон итинник ааттаах хуоллаах Ути Николай Чуор курдук ити ааттаах хуоллаах ырыалара хадара саҥалыы тыынананнар иккистээн олоҕу ыланнар курдуктан салгыыртан кэлэр кэнчээриччэ кэтиэлэриттэн биллэн турар эмиэ үөрүүлээх. Отто биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук өттүн көрөөччүбүтүгэр санатыахпытын баҕар балаҕан туһунан эмиэ ыйыппыттар. Балаҕаммыт хаартыскаларын көрүү күрэҕин биһиги түмүктээтибит. Хаартыскаларын аны ыытан бүтэҕит. Оны билигин дьэ хамыыһыйа кыайыылаахтары быһаарыаҕа. Маныхаттан кыайыылаах көмөлөөх компанияттан Бириис олус үчүгэй бириис үйэн ылар күн. Дьэ билигин эһиги дьүүлгүтүгэр салгыы эмиэ устууну көрүөххэйиҥ. Өбүгэ саҕаттан араҥастаах сайылыкка түптэ буруота унааран, ынах маҥыраан, сылгы кистээн, оҕо аймах саҥата чаҕааран олорор үтүө дойдута буолар. Түөрт оҕолоох Бурнашовтар дьиэ кэргэн ийэлэрин Анна Иннокентьевна эбэтин, эһэтин дойдуларыгар 2001 сыллаахтан балаҕан туттан, көмүс ньээкэ уйаларын оҥостубутунан барбыттара. Аҕалара Егор Петрович уолаттарын батыһыннара сылдьан, уус мындыр үлэтигэр уһуйбута. Тиэргэн сиэрэ ситэн, титиик, подваллаах ампаар, баанньык, дуус, тэпилииссэ, оҕуруот сирэ баар буолбута. Оҕолор улаатан, ыалдьыт хоноһо элбээн, улахан балаҕан туттан, 2005 сыллаахха алаһа дьиэ малааһына буолбута. Улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Егор Петрович, Далбар хотуна Анна Иннокентьевна сиэттэрин сибиэһэй үүт астарынан, сүөгэйинэн, арыынан, дагданан, суоратынан, быырпаҕынан, собонон, мундунан, куһунан аһаталлар. Кинилэр күөстэнэр дьиэлэрин сандалыта тотоойу сибиэһэй аһынан толору буолар. Сайылык мүөттээх салгынынан тыынан, күөх кырдалыгар күөлэһийэ оонньоон, ходуһаҕа оттоон-мастаан, күөлүгэр балыктаан-туулаан, чараҥар дьэдьэннээн, тыатыгар отонноон, оҕо аймах билбэккэ күөх сайыны атаарар. Быйыл үһүс балаҕаннарын үлэҕэ киллэрдилэр. Аныгы сиэринэн ититэр материалынан туһанан бу балаҕаны туттулар. Күһүн хойукка дылы олорор, саас эрдэ тахсар былааннаахтар. Сайылык үрдүнэн бостуук сайдыыр саҥата иһиллэр, тойуга дуорайар. Саха ынахтара иччилэрин саҥатын истэн ойон турдулар, маҥыраһа түстүлэр. Саҥа күн саҕаланна. Дьэ, кырдьык даҕаны бу киэҥ нэлэмэн бэйэтэ балаҕаннаахтар эбит, олус үчүгэй тутуу көрдүбүт. Оннук аха. Онуттан бу мана дьэ кыайылааҕы хаһан этэҕитин ыксаппыттар, аны балана биһиэхэттэн биэрибит олох түмүгэр да хайаан даҕаны кыайылааҕы быһаарыахпыт, өссө даҕаны эппиэттэргитин күүтэбит, онуттан хаацкалыы сөрүгү көрөн аһарыахпыт. Онтон билигин оттон үгүс киһи Сулустарбыт тугу түстүүлэри үлэҕэ барыах иннинэ дьэ бу маны эһиги күҥҥүтүн иһиттэрэҥҥит гороскобу көрүҥ. Хой бэлэлээхтэр байылыат ситиһиилээх күн эрээри чэпчэки буолуо суоҕа. Үгүстүк үлэлиэххин, үөрэниэххин наада. Санаабыт дьыалаҕын чэпчэкитик ситиһиэҥ, туохтан да куттаныма, хорсун буол. Тус олоҕун улахан боппуруостарыгар хоруйу булуоҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр тус олоххун үлэҕин кытта дьүөрэлээмэ, хамсаабат баай боппуруостарын атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук, сэрэхтээх буолуу ирдэнэр, чугас дьонуҥ сүбэлэрин болҕойон иһит. Игирэлэр, ылыммыт былааҥҥын толорорго табыгастаах кэм, интуицияҕар эрэннэххинэ сыыстарыаҥ суоҕа. Тулалыыр дьонуҥ эн тускунан туох санаалаахтарын болҕой, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Урукку сатамматах дьылларгын умун, олоххун саҥа лиистэн саҕалыырга сөптөөх күн. Рак бэлиэлээхтэр. Үгүс түбүктэр күүтэллэр, барытын быһаара сатыыртан сылайыаҥ, быһаарыныылаах түргэн-тарҕан туттунуулаах буоллаххына, элбэҕи ситиһиэҥ, тулалыыр дьонуҥ эн этиигин ылымматтар, ол эрэн бэйэҕэр эрэллээх буол. Туруоруммут сылгын тиһэҕэр тиэрдэ сытаа. Хахай бэлиэлээхтэр үчүгэй күн тугу баҕарбыккын барытын олоххо киллэриэҥ. Доҕотторуҥ сүбэлэрин ордук болҕойон иһит, көмөлөһүө. Харчыгын солута суохха бараама, тылгар-өскөр болҕомтоҕун уур, бу күнү таптыыр киһигэр анаа. Кыыс бэлиэлээхтэр наһаа көстө дьон болҕомтотун тарда сатыырыҥ сыыһа, күлүккэ сылдьарыҥ туһалаах буолуо. Дьону кытта өйдөһөрүҥ ыарахан курдук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр туора дьон эн олоххор орооһо сатыа, сабыдалга бэринимэ, кыһалҕаларгын эрэнэр эрэ дьоҥҥор арыйар буол. Чугас дьонуҥ сүбэлэрин ылыныма, олоххор уларыйыы күүтэр, ис санааҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Скорпион бэлиэлээхтэр наһаа элбэх алтыһыы күүтэр, туттуна сатаа. Кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, таптыыр киһигэр кистэлэҥ санааҕын билинэргэ сөптөөх күн, толлон турума, санаабытыҥ сатаныа, табыллыбытыҥ табыллыа. Охчут бэлиэлээхтэр, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур, ноҕуруускалана сатаама, итиэннэ сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Атын киһи оҥорбут буруйун эйиэхэ балыйыахтарын сөп, дьон тылын уйбат турукка киириэххин сөп. Чубуку, утарсыылаах ураты күн, араас майгылаах олоҕу көрүүтэ туспа дьону кытта алтыһан санааҥ уларыйыа. Элбэх дьонтон сылайбыккын, соҕотохсуйан санааларгын сааһылаа, инники олоххун болҕойон ыраҥалаа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үгүс түбүгү чэпчэкитик толорор кыахтааххын, харчыга сэрэхтээх буолчуолаан, эргиэн эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, биир санаалаахтаргын булуоҥ, эн этиигин үгүс дьон ылыныа, түбүктээх үлэн түмүктээх буолуо. Балыктар, ситиһии, кыайыы, кыһалҕа барыта тэҥҥэ буолуох курдук. Кыраттан кыйыттыма, дьоҥҥо кыыһырыма, элбэҕи билэ-көрө сатыыгын, биир чопчу дьыалаҕа сыраҕын уур, оччоҕо үлэҥ ситиһиилээх буолуо. Дьиз курдук улуустар этилэринэн биһиги алайтарама бүгүҥҥү күҥнээҕи үлэбитин былааннаан чочуйан биэриэхэйиҥ. Миэнэ олус үчүгэй буолбут эбит. Үчүгэй сонун истиэҥ диэбиттэр, дьэ урукку хатамматах дьыалаҕын умун диэбиттэр, аны хаҥаны хаҥалаа диэбиттэр. Дьэ, оннук эрэ буоллун. Манна биһиэхэ дьиэтэ кэлэллэр оҕобутун сиэммитин Даянушкабын сарсын аанньалын күнүнэн эҕэрдэ, доруобуйаны үөрэххэр ситиһиини бастакы класс киирбит үөрүүлээх күҥүнэн дьоллоох оҕо сааһы Уус Алдан кэптэниититтэн Мария, аҕаҥ, убайдарыҥ, эһээҥ уонна эбээҥ диэн биһиэхэ илдьиттэрин таллар. Ону бу манна үрдээх элбэх дьэ оонньуубут илдьитэ бөҕөтө кэлэр эбит. Биһиттэн хомойуох иһин кыайыылаахпытыгар эрийэн тиийбэтибит, төлөпүөнүн олох ылбат. Маныхаттан дьэ илдьиттэргэ миттэн ааҕыахха буллаҕа дии. Оҕом бастакы кылаас буолла диэбиттэр. Оҕолорбун Агатушканы, Витюшаны, ийэбин Наталья Викторовнаны саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан оҕом бастакы кылаас буолла, оҕом номнуо улахан киһи диэбиттэр. Биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгин олохтооҕо коллегабытын, дьүөгэбитин Татьяна Сафроновнаны күнү көрбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕаһынаан туола турдун, доруобуйаны ситиһиилэри дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну диэн тиэрдэллэр. Дорооболорун Хаҥалас Өктөмүн оскуолатыгар үлэлиир күндү бырааппытын Петр Саввиһы Российскай Федерация Министерствотын иитиитин уонна үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ буолбуккунан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй даа олох. Биһи бөҕөрдааме кыттыһабыт тулагыттан Федоровтар диэн эппиттэр. Оннуттан манна Элчи Петр бар манна Туохпутун оонньуубут түбүгүн этэн кэбиһиэххэйин дии, хаарыскаҕа көрдөрүөххэйиҥ уонна эппиэтин этиэххэйиҥ. Эппиэтин этиэххэйин, чэ уһуну уһатык эҥэтэ барбаккабыт, оннуттан биһи кыайылаах элбэхтэ тэнниһэр түгэнигэр биллэриэхпит. Бу аспыт баранилалаах, сыалаах, помидордаах, хортуоскалаах уонна нууттаах тиэппит чугун иһикки буһараспыт абгуш диэн кини дойдута Кини дойдута Иран диэн. Иран буолар. Салгы бардыбыт. Бу чараас уонна харк гынар баахыла бисиэнэлээх аспыт, минньигэс аспыт киниэнэ крумкаке диэн. Крумкаке? Ага. Дьикти баайы үчү баай аттааҕа бит Крумкаке. Норвегия. Норвегия. Үһүс дойдубут. Салгыы Вьетнам этэ. Үһүспүт Үһүс хаартыскабытын көрүөххэ. Бу буолана фрукта суогуттан буспут эриэхэлээх минньигэс аатпыт аата Джезерие диэбиттэр манна үгүстэр таайбыттар этэ. Бу биллэн турар Турция. Джезерие. Минньигэс ааһы бүлү Уонна төрдүс аспыт рис лапсалаах миин, ынах эттээх, мяталаах, базиликтаах, имбирдээх уонна лимоннаах фобо диэн просто бааттаах. Дьэ, биһиэхэ токайылаах номнуо бар, кини буллаҕына. Бартын үс сөптөөх эппиэти. Норвежские вафли диэбиттэр, зизерье, вьетнамский суп хобо диэбиттэр, бастакытынча чана масала Индия, эмиэ чугаһаппыт Олора Иран, Индия эмиэ чугастар. Манан биһи биэрбитин түмүктүүбүт, кыайлаахпыт эрэ диэхпит, барытыгар ситиһиилээх күнү. Көрсүөххэ диэри.